reka nkubwire, Imana ndizikemura ikibazo hataraba ikibazo. Ibigaragazo zose si ibigaragazo, ahubwo ni inzira zimwe zituganisha ku bisubizo. Ishari ni wowe, urwango ni wowe, kutanyurwa n'ibyo ufite ni wowe. Senya, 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 bomola, senya, uzabura ibindi. Hari ku muryango ntukabura umuntu. Iravuga ngo aba yamenye yabahaye niki n'ishyamba, yabahaye n'ubwenge, narakumenye ukiri mu nda. Yaduhamagaye iragari kubereye maso humura. Yaduhamagaye iragari kubereye maso humura. Abatanze nitwa Matayo Tamahezi Muhoza. Nagira umugisha n'Imana, mfite umudamu umwe n'abana 7. Sindi mu bantu bajanye ibi byifuzo ngo dusengera abana. Bamaze kunubakira urugo, Imana yesimpa abana. Ntabwo wabyumva nimba utarasengera abantu babuza abana wenda, ariko nimba warabasengeye wabyumva. Narimba kumbuye iyi jimbo mubatse, ijimbo iyi ni jimbo kabisa. Iyi ni jimbo, ifite amaparuwase, ni jimbo. Niko twayitaga iwacu muri Kongo ngo tugiye ku ijimbo. Habaga Siritanda Mzee Gaparsi, kumuvuga muzina nabiraremereye. Yaya namukirizo umwicare mubwire ngo mwagize neza. Kubara umwanya nahawe tuganire kuri topic ivuga ngo Imana igukoreho. Mungu afanye nini? Mungu akuguse na karama kuumekoe. Niyo tu hiyo topic ndio nitarusha muda kidogo, alafu niachie mchungaji namuona kwenye hapa. Shima zako mzee. Tuangalia katika kitabu cha Yeremia, ubuhanuzi bakuru. Yeremia igice cya mbere n'umurongo wa 9 n'uwa 10. Iyo mirongo ko ari 2. Gira twumve topic ivuga ngo Imana igukoreho. Umuntu w'umuhanguzi gusoma neza yakwihuse ko ndiko numva umuriro watseke. Soma da Yeremia chapter 1 verse 9 and 10. Muragara muri mumwiga mwenyine se yacitse reko rukimana. Oya muturashare mu bibogobogo, turi muri town. Karibu kwa kusoma. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko agira ati ankora ku munwa. Nako kandi Imana igukoreho. Gusa sinzi party gukoraho, lakini Mungu afanya nini? Mungu akuguse. Endelea kusoma bwana. Maze Uwiteka arambwira ati shiza amagambo yanjye mu kanwa kawe. Nimeyaweka sasa maneno yangu kinywani mwako. Dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, na kuweka juu ya mataifa na falme zote za dunia. Kurandura, kubomoa, no gusenya, no kurimbura, no kubika, kubaka, no gutera imbuto. Amen. Amen. Komera ijambo ry'Imana amashimeshi cyane. Ndamukiriza abantu 3. Ndabigusabye
ubabwire ngo Imana igukoreho uyu mugoroba. Abantu batatu kabisa. Sebe. Ituma Imana yo mwijuru imwizera Igikundiro k'umwami Nebukadineza. Ituma Imana yo mwijuru Imwizera. igikundiro k'umwami Nebukadineza. Ituma Imana yo mwijuru. Imwizera. igikundiro k'umwami Nebukadineza. umwami Nebukadineza rozozi. Abanyabwenge ziyobera abanyabwenge. Umuntu ku giti cye agira ikiza kimukoraho. Umuryango ugira igishobora kubakoraho. Igihugu kigira igishobora kubakoraho. Isi igira igishobora kuyikoraho. Ndatize kugira ngo iza kuvuga kuri Yeremiya. Betandomese. Ituma Imana yo mwijuru. Igikundiro k'umwami. Nimuzamure ibikazi. Sema isi twese ari abazungu ari abirabura. Umugabo witwa Corona. Vuga ngo Corona. Corona. Yadukozeho. Abajeniyeri bose barashugu. Abadokteri bose barashugu. Abaperezida bose barashugu. Abise filosofi barashugu. Vuga ngo yadukozeho. Uyu mugoroba w'uyu munsi wa none ndagira ngo ngusabe uhaguruke dutangeza haleluya 3 tubwire Imana ngo Mana corona icyago kimeze ka corona tikigasubire kugaruka cyatu n'ubu dufite impact ikomeye kubera ni muzamuri ibiganza gatizitanga haleluya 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 sama bituma Imana yo mwijuru haleluya. Mu Bugande corona umunsi yadibutse nari narahinze imirimo 5 y'ibitunguru nishoramo miliyoni 11 z'amagande. Ndavuga ngo ahangaha nimara kusarura ngomba kugura imodoka nziza narangiza kakuba kiduka rinini rifite umurongo hanyuma ngashiramo uwo twashakanye. Naho ibyo mpanga hari ibindi bishaka kudukoraho. Wowe nimba itaragukozeho ariko uyu mutipe witwa Corona yarankozeho biteye ubwoba. Umunsi nasaruye imodoka 5 z'ibitunguru zimaze kwera na pakishe neza neza. President Kaguta Museveni muzee wa Uganda aratangaza aravuga ngo nta muntu usohoka munzu, guma munzu, ibitunguru biguma munzu, isoko zose zirafungwa. Bituma Imana yo mwijuru bituma Imana yo mwijuru nareba ibitunguru nareba n'ijambo ryose ibintu birancanga nindi takozeho yadukozeho nondangize nama mbiheza abaturanyi mbiheza n'abakristo ibindi birabora koro warampekuye uri igihugu. Bituma Imana yo mwijuru bituma Imana yo mwijuru
none korona ntikigasubira kutugeraho izina rya Yesu. Wabyumva se? Miliyoni 11 ukazisohora gutya, warangiza itangazo mu gitondo te wari wo musajya agenda kuva mu makage mbere yaho ashitse ku rukima, umugabo ngo azarira akamanuka mu mutima. Tubazanye n'umudamu turaze se bigenze bite, arambwira ati ameongeye hakuna neno lingine. Ariko nubwo korona yadukozeho, ariko Imana yo mu ijuru yadukozeho, ibyacu bikomeje kugenda neza. Tangaje uyu mugoroba w'uyu munsi wa none, nubwo hari ibintu byari byasambutse, ariko Imana igukoraho ikubona kubidusha. Ikindi kidukoraho, ndasenga Imana ntikikakubeho. Kigeze kuba muri Samariya, ni umugabo witwa inzara, nimuvuge ngo inzara wanzara we tukatugereho. Samariya igice abami bakabiri bice 7 n'umurongo wa mbere. Bibiri ijambo ry'Imana avuga ngo Samariya ngo inzara ngo yakubitagura ngo irinjira neza, kugeza aho abadamu babiri bavuze ngo ayino tugomba kwicara, tugomba gutangira systeme ya brushette kandi y'abana umwe tumurye. Tekereza ababyeyi umuntu wonkeje akavuga ngo ubwenge bwo kugira imbabazi bubaye down kubera inzara. Umwana baramwotsa ngo barangiza bagiye kuwa kabiri, urubanza ruraba. Reka nkubwire, Imana ndizikemura ikibazo hataraba ikibazo. Ngiye gutanga haleluya, numvise ibintu uko bimanuka neza. Haleluya, haleluya. Ariko icyanejeje nubwo Samariya inzara yari yateye, ariko harimo ibindi bibiri. Icyambere harimo umuntu, harimo iki? Umuntu. Ndamukirizo wo mwicara mubwire ngo iwanyu Imana ibaheze umuntu. Kuko watu na kuko mtu sikutapata mtu atakupeleka kwa watu. Kuko Imana yakuza bari mwisi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ubugingo. Uzabura ibindi, ariko umuryango ntukabura umuntu. Tangaje uyu mugoroba none Imana igusingiriza umuntu. Inzira yo kuja muri Dubai ntabwo ari amafaranga yawe, ni ngombwa ngo ubone umuntu. Ndasenze uyu munsi Imana yakuguheza umuntu udafite agaciro. Imana igusingiriza umuntu ufite impact n'agaciro ku buzima bwawe. Ariko hari umuntu utangiye kunumva ngo akomere Imana. Ituma Imana yo mu ijuru mtu kandi umuntu wese Imana igomba kugusingiriza, agomba kugera impact, ingaruka ku buzima bwawe. Uwo muntu nda wundi ni Elisa, ngo yaratuye Dotani. Abahanga baravuga ngo Dotani ni mu ijambo ry'Imana. Yituye mu ijambo, Imana izi gusingiriza bafite ijambo. Umaze iminsi uhura n'abantu, ariko ndatangaje imugoroba none Imana ya Ibrahim kore igusingiriza umuntu. Haleluya. Tangazo la neno la Mungu. Biblia iravuga ngo arangije ngo watu wakapiga kelele. Naho hari abandi batipe nabo basa nabahejwe batahawe agaciro. Reka nkubwire, utaha agaciro ejo yakwegishirije umwana wawe. Kuko ntabwo ukomeye, ukomeza n'abantu. Nta ugira hagera adafite abamugezayo. Ijuru ndi ryari rifite ubukehwa, ariko ngo uribona ko rigomba gutuma iki umuntu ushaka umwe wageze gute wazimiye. Uri muri systeme y'ijuru, nushaka ukwepe ijuru ryaragufasha. Sinona gusengera ngo Satani agufate aragatsindwa. Ntafite nakamaro ku buzima bw'abakristo. Ndakomeje ni muntega amatubwira mumve. Nimara mvuge Yeremiya, nimuheze Imana icubaye. Musifu ni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamsifu tu
aliyetoka juu. Shangilieni Mwokozi mwema. Umuntu yari afite ijambo, nubona umuntu akurusha ijambo uzamuha agaciro. Nubona umuntu yahawe ijambo uwari muhaye ntari muri capacity imwe nawe. So dufite ijambo, umwanditsi yaravuze ngo dufite ijambo ryahanutse rirusha yandi yose gukomera. Yego. Tuzaba tugize neza, uzaba ugize neza, nzaba ngize neza, nituryitaho niturigenderamo. Niri nabazaniye ibakoreho uyu munsi. Ntari nishambo nazanye Imana ibakoreho, ikore no ku bintu byabo, kuko abantu babikozeho byarananiranye, hari n'ababikozeho birabwata birashwigira, ariko Imana yantumye ngikore ibakoreho, ikore asoma sikalaba Sekera imita ofonea. Isaso de farima isi. Faye nonganda la garzafe. Tika tika ndaho za live. Abanyabibembe nabo ni mu rugendo rw'umukiza atabaga kwiremba ndasiganirwaho Yesu ari, ndashaka kugera Kanani. Reka kubwire Imana ndizi finansa empty ifinansa ahari igikorwa. Biblia iravuga ngo nitabariki kazi ya mikono yako. Siku utajua samani ya wewe, utajitahidi kutumika, alafu Mungu ataleta finance kuja kukubariki. Mungu si kiziwi, Mungu si mjinga, Mungu si mpumbavu. Icyakora aza kupromotinga wagize icyakora. Abatipe ngo barakandagira Imana ngo isa nitanze amatwi irayafungura y'abantu b'Abasiriya ngo bumva kuko Samariya yabonye Musada. Reka kubwira Musada ndibuze ni wewe. Imana yakuremye ntiwavamo ngucika amaguru, ngucike n'umutwe, inda yawe ntiyavamo. Ikindi kinyejana cyo kumenya kuko tayari Imana yakozeho kuva kera isi tarabaho. Amakuru agera ku mwami, Mfalume akasema, aravuga ngo yababa we, nta muntu uri muri iki gihugu, hakuna nabii katika nchi. Urira umva neza, baramubwira ngo hari umuntu banamona umwe. Kini kinyejana cyo gufata umupira ntugupfiro ukawupasa abandi bakawugarura kuri nefu akawuheza 11 akawumanura urushundura rukanyeganya. Kini kinyejana cyo gukora umurimo w'Imana. Nta bantu bo kubaka ijimbo nurangiza gunanirwa kwizera ko Imana idakora. Ntimwo kubaka ijimbo imeze gutya, ngo mubaka itorero imeze gutya. Imana itarabakoze mu mwana ryubatse se. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo mwarakoze muri abagabo. Imana yongera ibakoreho cyane. Mukomere Imana amashimeshe kugira ngo komeza amagambo y'Imana. Ariko navuze nabi. Mundamukiriza umubwire ngo muri abagabo mwakoze neza. Imana yabakozeho murakuri ibishani. Nimuzamure ibiganza. Samba haleluya. Haleluya. Kabamaze imyaka 20 20 batarubaka n'umudugudu numwe. Ariko gusa mu myaka ingahe urusengero rungana gusa Imana itaragukozeho wozikoraho. Ndangaje uyu munsi wa none abataramenya gaci ko kwita ku murimo w'Imana. Imana igukoreho. Cyari kibazo cy'ikicinza. Inzara ikuriye tutekereza neza. Ikuriye umugongo uracika. Ikuriye mukorogana kandi baratanze 8 mu nzu. Ikuriye inzara uzuba inzobe ntigaragaye. Inzara ni Imana umuntu wese uri umungumu. Imana iza kurinde inzara kuzageza impanda y'Imana ivuze tukahure n'icyago cyiza. Abiba bose ni inzara, abahemuka bose ni inzara. Uzamura ikiganza mbaze ngusengere Imana iguheza ubutunzi bukomeye. Okay, wowe nimba ubifite nta kibazo, kuko abari babifite kera byarashize, kuko isengesho ry'umugaragu w'Imana rifite imbaraga n'akamaro. Mu izina rya Yesu Kristo tangazo kuko uyu munsi wa none ugaragara bene data impande zavuge twebwe twese n'abadukurikiranye ryakagira uzagira icyago cy'inzara mu izina rya Kristo. Amen. Komera Imana amashimeshi. Mama Ana alipanda Shilo
ili aombe Mungu wangu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Elisa akatangaza, aravuga ngo ejo mu gitondo ukeneye kubona umuntu uguheza itangazo ry'ubwami bw'ijuru. Abantu baguhaye amatangazo, bibi zitanga amatangazo, ariko bwaca bakongera n'ibindi, ariko itangazo rivuye mu ijuru rizarica ku mugabo wagiranye ubusabane n'Imana. Uyu munsi wa none nabazaniye itangazo, Imana ibakoreho, ikore no ku miryango yayo, ibakoreho Tangola ifao. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Ejo mu gitondo Imana iguhuza n'umuntu ukuzanira itangazo. Nibyo. Mbisubiyamo ndabivuga mara gatatu. Ubishakira bishakire. Amatangazo maze wakira. Imana iguheza umuntu uzana itangazo. Nimuzamuri bikaza atanga. Haleluya. Sama. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo aombe mtoto. Imana yabwiye Mose mbere yuko uba umuntu umarira abandi akamaro ugomba guca mu butayu. Ubutayu si ikibazo, ariko wabugushizemo uzi ubugukuramo. Amen. Sukuma ibigaragazo zose si ibigaragazo, ahubwo ni inzira zimwe zituganisha ku bisubizo. Sukuma. Amen. Controle de visa Ekemiti la sovelao. merikasika Kikaona fulani no tango. hingasika kutana. Mwanzima la unganda karo. Reka dange haleluya. Ndazumvise neza. Ayayaya. Zizana umuntu akuzanira itangazo rivuye mu bwami bw'ijuru. Nimuzamure ibiganza. Haleluya, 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 haleluya. Mama Ana Alipanda Shilo Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama alipanda Shilo aombe. Ikibazo wari ufite ejo mu gitondo wakira igisubizo. Amafaranga wari wabuze yo kwishurira abana mu school fees ndahanuye mu izina rya Yesu, Imana igutungura n'itangazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ibyari byakugoye mu buzima muri business wayikora, Imana itunguka muri ibyo bintu byose ubona igisubizo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yeremiya sasa, Yeremiya Sumujayu huyu kijana Yeremia, kanisikilize nikupe maneno matano ya Yeremia. Amagambo 5 ya Yeremia. Nishake naho ngaho wenda ndangiriza. Ku topic ni ndende sana. Ijambo rya mbere rya Yeremia. Imana arambwira ngo narakumenya. Ukiri mundu. Akutekereza Imana kukwizera. Ikakubwira ngo pete sikia nimbe kujua kabla ungali tumboni. Indaseni yawe kwa riyanje ugowe na istome muzamuri bigaza gira ntage. Haleluya, haleluya. Ibiri iravuga ngo aba yamenye yabahaye niki n'ishyamba, yabahaye n'ubwenge, narakumenye ukiri mu nda no
ndamukiriza umuntu aho ngamubwira ngo tuza reka guhungabana n'imiyaga n'imihengeri. Imana yarakumenye, Imana irazi yaratumye. Uzukagana confidence ko Imana yakumenye. Reka kumva udushwiri tw'imiyaga n'amagambo y'abantu. Uza wirorosa ikirengiti cyambere cyarene ukiryameho uvuge ngo Imana igiste. Imana irazi. Cyo ni cyambere. Icyakabiri narakwejeje ko muri rasa ariko Imana nahangeze muri topic kandi mundega amatwe. Kankaka Kirato Yeremiya Soino live Wailira rose Yego narakwejeje. Number 3 naragutoranije, narakumenye, narakwejeje, naragutoranije. Sitembee na fieri Bwana. Ndio. Sababu Mungu alikuona kana kujua, tena amekuteua, tena amekupa kazi. Narakumenye, narakwejeje, naragutoranije. Umwe wiri gutinya aba batipe badafite netiya iwaka bazwi na shebuja wao. Nimba uri muri societe y'abarusi shobuja arakuzi nimba uri muri societe y'ubusambanyi shobuja arakuzi. Vuga ngo arakuzi. Natwe Imana iratuzi. Muri bizavuze ngo iratuzi izina mazina iratuzi izina mazina. Ndanezerewe mvuga icyakane umuriro asere kuri Imana. Ariko ntimuonemerera ngo duheze Imana icubahiro. Tange haleluya imwe gusa yonyine. Nimuzamuri bikazi. Haleluya haleluya. Sema ya sema chonga ya okindi nagushize hejuru y'amahanga yose na kuweka juu. Sikiliza, Imana niyo yatangiye fondatere w'ikuru ya mathematique niyo ya mbere. Irahise twebwe naho turi pembeni kuyiga kandi niyo ya mbere izigora. Bagaza bayikubita mu ishuri gutya nta masohoka. Habe n'umuprofesseur wayo sinagaza mukunda. Geographie, histoire, baziza no gutya nta mandamje. Ariko gica mathematique ndakure habe nawe yarakugoye kuraseka ariko yarakugoye. Mamana alipanda silo ili yaombe wampe mtoto ya man ufashe mwene data amenye aho tugeze. Nimuzamuri bikazagira komeza. Haleluya. Sema haleluya haleluya. Imana iravuga ngo sinogushira hagati. Narakumenye, narakwejeje, naragutoranisha, ngushize hejuru. Tugomba kuba down, ugomba kuba hejuru. Kuko wakumenye, wakwejeje, wagutora ni igisirimba. Hari umuntu wumva yeshe ko yabaye mu materaniro yamugirira akamaro ahaguruke dutangaza haleluya 3. Subiza mu gisiribasha.
Que oui dit la force. Subizamo igisimba sha. Nijuri mukasi. Pam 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 pam. Ina kofela o inadao. Kisema ndio nani awezaye kupinga akonaye. Umverera ibindi bikurikiraho. Si hejuru gusa. No hejuru y'abami bose. Umva ibindi bintu bine Yeremiya yahawe. Tega amatwi ubyumve. Icambere usenye. Ugira ute? Usenye. Pasakaka. Kiwe kikonina osanfo eno. Habe n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Akajagare kose. Bari mu kugasenga. No kuvuga ngo uyu ni umushinga watangiriye mu ijuru. Iyi nzu ibonye yacakaye uzuyisenya kongera ugasana. Iki kinyeje n'Imana yantumye ngo ibakoreho. Ibyo mubona bidafitanye ubusabane n'Imana bikuriho bisenye. Munda mukirizo umubwire ngo harakisha. Senye harakisha. Masalas. Elo people sino ge. Malonga ngangala. Boina sokitoke no why. Ishari ni wewe. Urwango ni wewe. Kutanyurwa n'ibyo ufite ni wewe. Senya. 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 Bomola. Bo. Senya. Senya. Umugabo mwaheruka kumwe ngo se tuzuru ndamubwira atariko imbabazi niziki. Niziki kwa njuri mu kazi. Kubera ibi abana bariga. Kubera nagabi winka ndomenye. Umunsi nakoze ubukwe mujyi wa Kigali bambaye inki 13. Zofa kuza utarasenya. Nejo bundi narabivuze umugabo w'umusama ari kuri Goma akora ahantu hamwe yambaye inkizi zitanu ngahe nabo bazaziguhe. Umunsi ejo bundi ngiye gukora ubukwe itorero rya Kalvari mwambaye amafaranga inka y'inzungu nziza yofa kuvuza gute sha munda mukirizo mubwire ngo senya ibintu bidafitanye ubusabane ni senya ibintu bidafitanye ibintu bimwe utarasenya ibindi senya ubunebwe senya urwango senya ishari senya nimuzamuri bikaza bemera gusenya. Sema haleluya. Senya. Senya. ila foilo Akakaka. elo kingo minotao fa. Kujana n'umuntu ukigirisha ruzamuhunge n'umurozi mukuru. Iyo niyo password y'abatangira kuroga. Kunkakisi pesa. Senya. Number 2. Aramubwira ngo genda urandure. Aya mawu wase yaguzwe ifaranga.
nari kubereka mfano wa mwalimu kufundisha abantu bahinze imirima mu mwavukiye mu mujyi. Umwana umwe Bujumbura waramubaje ngo se amata azava he, ngo ava ku igare. Tumva ko ari umunyamujyi. Kurandura nugushekura imyumbati yose n'igiti ukamugira utya ukamushukura, ko niko kwitwa kurandura. Imana yandumye nkunze kubwira abantu ngo ibakoreho murandura ibintu bidafite agaciro. Nivyo Sibiza mu gisiri turi mu gitara abari siniko nigisha Bibiri turi mu ni musamuri bikazi sema sema Kimote fola Randura Nivyo Randura namukirizo wa muturanyi wawe mubwire ngo randura ibintu. Ikindi reka nifashisha isapo yanjye. Subiza mwisiri mbasha. Tada Mabonye isapo kundi meze. Okay. Ini yo banambitse. Shingiye. Bwabukwe mwantwerere. Kindi iramubwira ngo agira ate yubike nimurebega ibindi ijuru ryantumye kuri mwebwe ibakoreho mubike. Hallelujah Hallelujah Tuzabona ubwiza bw'Imana utagize ibintu usenya, utagize ibintu urandura, utagize ibintu ubika. Nimubike ubika Kiboli dola nimubika kajagari. Kubera ikisi yubika kajagari ikazana ibintu byiteza mbere, ariko bakristo ugasanga gusa dusigaye inyuma. Kwa nini? Kandi birama ngo abantu batunze ubwenge bw'Imana. Icambere buraboneye muri Yakobo 3:17 bugira neza, bugira amahoro, buritonze. None nitwe dufite ubwo bwenge, ariko isi ifite umuvuduko kirubika utuntu tutujagari ikazana ibintu biri inyuma. Ariko bakristo wasanga umukristo ariko mbagire gute mbahambire n'umugozi muze mu ijuru rya kabiri irya gatatu turekera Imana bigende gute? Shema gisirimba shagira ndangize. Kangira ubike wasa Polo uje Makedonia. Uje Makedonia. Bivuge nitonze. Nyuma y'ibyo mwishuri ibintu birindwi ndavuga kimwe. Iramubwira ngo ubonye iki? Ati mbonye ngo ni umurinzi. Bisobanurwa ngo ni ijambo ry'iki? Ry'Imana. Nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana ngo agire urwango. Nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana ngo areke kubana n'abantu bose amahoro. Gitabo kiravuga ngo nimugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Unuwo kwezi kuko utejejwe tazabona umwami Imana. Nimba ari ijuru ry'ababyara uzajayo, ariko nimba ari ijuru ry'ababonye ijambo bazi kwiyeza. Aho navukiye umurenge muri Kongo ndawagaje mu rusengero atabanje kwiyeza. Ubu nyine umuntu nukwinjira ari kuri WhatsApp akurira moto ari kuri WhatsApp simbi wowe uri mu kazi ariko uzureba kuko ishobora no kwidunda kwisanga uri mu kaburimbo ukaza gupfa kubera kuburiki kubera kubura ijambo ry'ubwenge. Reka nkubwire muzamugera ibintu bimumvuge ngo reka tubanze tubibike dutekereze ku Imana yakoze. Hari abantu bapfuye na sida, abandi bapfa na corona, abandi bapfa n'ibintu bijanye na fièvre typhoïde. Wowe yaragufashe ndi yakwisha. Tangalasa mama. Tingirira totefo. Abandi malaria bahitana. Ariko uracariho. Wayigwaye imwe ukiragira ninga iriya mu byaro.
urwara n'iyindi umaze gutibuka ku ishuri ibujumbura urangiza lisansi urangiza ubona akazi wubaka n'inzu abandi ndayo baracyari abakode wagera mu rusengero ngo urengeje kuguru kundi ibakore nk'uyu munsi murandura ubwo bunebwe mufite abashinwa ntibaragira ubunebwe bwo kubaka ibo baravudutse ari ibiraro baravuduka baza bakora nijoro bagakora n'amanywa iyo utazi kwihanganira ijoro ntiwakorana n'umushinwa Imana nayo ntabwo ari mubyara wacu ifite amahame ngenderwaho ibakoreho uyu munsi unaona nini naona fimbo ya mlozi ariryo jambo ry'Imana imubwira ikindi kintu kuko Yeremiya mu mujyi wa Yerusalemu ni wa Yeremiya ni Anatoti hariho miles 3 kuva muri town ya Yerusalemu no kugera iwabo wa Yeremiya ko ba Yeremiya habaga ibintu bitanu cyambere havaga abanyabwenge nta muntu uzugira abanyabwenge mu muryango ngo bareke kugera kure nta gihugu kigira abanyabwenge ngo kibi hasi Imana ikunda abanyabwenge ikoresha abanyabwenge senze uyu mugoroba Imana iguha umuntu guheze n'abantu bafite ubwenge tangazo pasa kolome cyakabiri cyane Anatoti ngo havaga mu intwari no havaga mu muhungu wagendanye n'umugabo witwa Dawudi wigeze kuzamuka ngo amenya verbe agomba gukoresha mu kwihana kugira ngo Imana itamukuraho ubwiza Zaburi ya 51 aravuga ngo Mana umbabari inyama y'umuntu nta wundi muntu uri hano icyo cyaha usibye Dawudi gusa mwene Yesu kugeza n'uyu munsi wa none nta wundi urabyana abandi bazaba bisha n'ubu bakamavuga ngo ya sinigeze kumusha ariko Dawudi yamaje imbere y'Imana wowe niwe wambonye nisho muntu umbabarira inyama y'umuntu nimwihana kihano ko Imana ishaka izimanuka ikamanuka ikavumera Imana ikavuga tutaririmbye indirimbo zitandatu mu mahombi wacu twagaza turirimba gutya tumaze kwihana indirimbo imwe tukayiririmba ameza abiri tutarayiva ariko twebwe turi mu kurama tukaririmba 18 kandi zose twaziririmba Imana itarahumeka umuntu akavuga ngo pastor bansuri usengere niboreka kuguma kukubwira tuboreka komeza kuvuga ngo bagusengere uri input randura ibintu bimwe nivyo bonye umuvyeyi waho nitegereza neza Imana abagukomokamo bose bazatunga ubwenge bazagere kure nimugera mu cyenda ndangise katonda we Yeremiya Abiatari niwe wigaza gutwara isanduku ry'Uwiteka Imana rata abami ba mbere igice cya 2 n'umurongo wa 20 Salomo aramubwira ngo narigiye kukwicisha kuko nisheye Adoniya na Yowabu ariko sinkikwisha wakoze ibintu bitanu cyambere watwaye isanduku ry'Uwiteka Imana cya kabiri ugoranywa na Dawudi cya gatatu wari uzi gutanga morale mu gisirikare icya kane watangaga umusanzu wawe icya gatanu wari uzi agaciro ka Anatoti reka nkubwire umuntu nagukura ku gaciro kiwanyu tukamusezera uzagenda utamusezeye nivyo ntaciza nkiwanyu muri ibyo zaravuze Yesu yarabivuze ngo ngiye kubateguriza aho nzaba niho muzaba kandi hari amaso niwanga gukorera ijuru uzaba he uzaba kwa shetani tuhazi uzabaza umuntu wigeze kugwara amapepe ukunda azazugwigiriza umuntu ariko umuntu wafashwe n'umuka wera azaseka akanezerwa abantu bose akamukunda kandi ari mugufi dose akamukunda ikisiri badangiza sha nimwakira ijambo ry'Imana haleluya haleluya zamura ikiganza cyawe dusenge Mana senga y'ubwoko bwa tina kosivo hao ndio wa Yeremiya wa leo mera iridi la kosi no fago wende wabariki tangu langena washangaze karogine ila lisite bana tandita sova bagende basenye bagende bagende baba tengeneza bagende batere kuko kipalo seve uyu munsi wa none umuntu wese wari ufite ikibazo kimugoye kirandurwe n'ijuru kuko ijambo ryawe uyu munsi wari urwaye muzima wari ufite ibibazo mu bijanye n'umuryango we tazitangaza Yesu Kristo yasikasite pasi kurandura no gusenya kubika ubaheze kurandura ubaheze gusenya ubaheze kubika ubaheze gutera ubaheze kubaka ndagushimiye kubwira ijambo kugize neza gukora igitangaza no kuganza no kubagirira neza
abari hano n'abadukurikiranye, umuntu wese wari ufite ibimugoye reka yinjire mu bisubizo bye. Ndagushimiye ngukomeye amashyi mwami Imana kuko ukoze igitangaza mu izina rya Kristo. Komera Imana amashyi, Imana ibagirire neza. Murakoze cyane, mwarakoze ko twakira. Karibu muchungaji.